Om Swastiastu, welcome back to my channel. Kali ini aku akan bahas kunci gitar lagu Leong Sinatra yang berjudul Tolong Kabarin Beb. Lagu ini nada dasarnya di A, tapi karena kunci gitar di A susah-susah, kita gunakan capo di flat 2, jadi mainnya di G. Oke, langsung ke tutorialnya. Strumming atau genjrengan yang digunakan di lagu ini kita gunakan sesuai elokan lagunya ya guys. Di first dan di bridge-nya kita gunakan genjrengan dengan pola down, down, up, up, down, up, down, up, down. Dan untuk di rap-nya kita percepat jadi up, down, up, down, up, down. Oke, langsung kita ke pers. Oke, untuk di pers pertama kita menggunakan kunci G, D, E minor, dan C. Oke, langsung ke lirik. Sejujurnya ulangi bi, aku sengidam sirap, aku seng maki tengah jam, semaki tengu diam diam. Sejujurnya ulang ini aku berpikir apa yang akan terjadi di nebun mani. Kemudian ke persetuanya kuncinya masih sama. Terlintas di otak aku tinggalkan kamu, walaupun sakit di hati, sing ada mengerti, sing ada kata kompromi untuk dimengerti, walaupun sakit di hati. Kemudian untuk bridge kuncinya D, C, D, C. Langsung ke lirik. Sekarang uleng jani ken ken benane, pantas ne lanjut atau subuh berakhir. Kemudian ke rap kuncinya G, D, E minor, C. Oke, langsung ke lirik. Tolong mengerti beb, sumpah dimengerti beb, yen sayang tolong kabarin. Tolong mengerti beb, sumpah dimengerti beb, yen sayang. Kemudian ada pers lagi, kuncinya masih sama dengan pers yang pertama. Terlanjur sayang, terlanjur sayang, terlanjur sayang. Belajar terus terang. Oke, kurang lebihnya seperti itu guys. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe.